or... Wait, you actually have to wear this. 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98. Get down! Trolley, trolley, singing that. Trolley from Germany. In all honesty, Up into a fun adventure. Run! Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What? Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero Sí, señor. Colocar ya la salchicha guachana en una sartén previamente caliente, ya, sin aceite porque